Sitjum bara sko Góðir áhorfendur, tónlistarmaðurinn, leikarinn, útvarpsmaðurinn, stórsöngvarinn Sturla Atla sem mættur í Burning Questions. Blessaður! Blessaður! Hvað segirðu? Hvað er það? Frábær! Hvernig líst þér að vera mættur? Ég var með fiðring fyrir í dag. Það er þannig. En ég held hann séu svona runnin af mér á vesti. Ok, þú ert bara rólegur. Já, ég er bara rólegur. Þú ert að fara að gera upp á milli vinaðinni í dag, sko. Ég er tilbúinn til að kasta ákveðnum aðilum fyrir lestina. Glæsilegt að byrja á fyrstu spurningu. Sprite. Kannski eitt sopa. Bara, gjörðu svo vel. Takk. Bara. Takk, ég er góður. Góður. Góður, þetta var nóg. Hvaða kvikmyndatitill lýsir ástarlífinu best? Komdu með það. Herðu, já. Inside Out. Frábært svar. Hvað sérðu mest eftir á ferlinu? Já, heyrðu, við gerðum einu sinni lag þegar við vorum í menntaskóla. Já. Og ég væri alveg, þú veist, ég veit ekki hvort það sé rétt eitthvað sem ég sjá eftir laginu, alls ekki sko, en þú veist, þarf ekkert þetta lag, skilur við. Nei. Það lifir dálítið svona köld lífi innan menntaskólans. Þú hefðir alveg verið til í að sleppa því. Já, ég hefði alveg verið til, þú veist, það hefði alveg mátt sleppa því alveg. Það hefði verið alltaf lagi fyrir mig, sko. Ég gerir lagi í grunnskóla, sko. Já. Ég væri bara rosalega til í að það myndi bara hverfa, sko. Þú gerir líka lagi í menntaskólanum. Fullt af þeim, sko. Fullt af þeim. Ég er bara ánægð með þau. Já. Herru, raðaðu þessu tónlistafólki frá því besta yfir í versta. Ok. Auður. Herra Hnetusmjör. Birnir. GTRN. Maður, þetta er alveg bara svona, þú veist, þú hefði getað spurt mig bara eitthvað svona þá sem eru kannski, þú veist, bara meiri vinir mínu, það hefði verið auðveldara, skilur. Einmitt. Sko, ok, gerum þetta. Já. Í fyrsta sæti ætla ég bara að setja Guðrún. Já. GTRN. Já. Af því að hún er svo fjölhæf. Einmitt. Setja Birni síðan og síðan Herran og síðan Udda. Auði fær næsta sæti hana. Þú veist, Þér finnst hann hann er samt á toppnum, skilur við. Come on. Hefurðu verið handtekinn? Sko, já, ég var einu sinni að pissa hérna í bæ og var handtekinn og þurfti að fara á löggurstöðu og bara skrifa undir bara játningu ég hefði verið að pissa og sem bara kom í höfuðbanka minn bara segt. Þú veist að handtekinn fyrir að pissa úti? Ég bara þurfti að fara upp í bíl og niður á löggurstöðu. Það er enda rosalegt. En þú veist, ég hef aldrei farið í járn, sko. Nei, einmitt. Vissulega handtekinn, já. Vissulega handtekinn, já. Einmitt. Handtekinn fyrir að pissa. Það er sturlu staðar. Sturlu staðar. Skemmtileg, því leiðin. Hvað er skrítnasta lygi sem þú heyrt sjálfa þig? Ég heyrði einu sinni ógeðslega lygi Er það? Þú veist, þetta er eiginlega, þú veist, það var verið að ljúga, það var gaur að ljúga að hann væri ég. Hæ? Já. Þú veist, það telst alveg með sem lygi sjálfan mann. Já, það er bara hellu lygi. Já, hann var að ljúga að hann væri ég og hann var í útlöndum. Ok. Og hann var að nota, þú veist, hann var að segjast vera söngvari og spila lögin og hann sýndi síðan eitthvað svona vídeo og hann var bara svona ljósarður eins og ég. Og það er stað. Og þú veist, og fór síðan heim með stelpu, skilur. Og var að segjast og bara leiðist það ekki, skilur. Það er rosalegt. Ógeðslegt. Er þetta íslensku gaur, eða? Já, þetta er íslensku gaur. Herru, raðaðu þessum viniðinum frá þeim skemmtilegast yfir í leiðilegasta. Ok. Logi Pedro, Aron Móla, Flóni, Joey Christ. Þú veist, það sé þetta ekki bara Flóna sem skemmtilegasta vininn. Af því að þú veist, hann er bara skemmtilegur. Einmitt, ekkert annað. Hann er ekkert annað en skemmtilegur. Án djóks, Jóhann er svona típa sem gæti bæði verið í efsta og neðsta sætinu. Já. Joey. Já, fer bara svona eftir skapi. Já, fer bara eftir skapi. Og þú veist, setjum bara sko Flóni, Aron, Jón eða Logi, þeir eru báðir alveg bara frekar leiðilegir. Já, einmitt.
Það er nefnilega þannig, sko. Setjum bara hérna Logi, Joey. Já. Og hendur Joey ennundir. Hvað er það ónægilegasta sem þú hefur gert? Þú veist hvað? Nota eiturlyf? Já. Ætlaði ekki? Ætlaði ekki. Nota eiturlyf og pissa úti? Og pissa úti? Kannski eitthvað þannig? Já. Samblanda þessu tvennu? Jafnvel gert það á sama tíma? Já, það má vera. Raðið þessum lögum frá bestu yfir í verstu. Þetta eru 4 vinsastu lögin. Ok. Það er Time, I Know, Just a While og San Francisco. Time er besta lagið. Já. Og síðan San Francisco bara út af stemmingunni. Þið veit? Og síðan Just a While og síðan I Know. Já. Hefur einhvern tíma verið starstruck? Já. Ég hef bara, þú veist, oft verið starstruck. Já, kemur alveg oft fyrir. Já. Þú veist, og bara, þú veist, maður er starstruck oft maður. Já. Bara yfir einhverju liði, bara einhverju random liði. Þið veit. Ég tengja alveg við, sko. Já. Ertu með einhvern í huga svona, eitthvað sem mannst eftir sem var svona? Ég var starstruck þegar ég var í stúdíói með Árni Kani fyrst skipti. Já. Af því að hann var svo, þú veist, hann var góður í þessu, og maður var smá bara fuck! Einmitt. Ekki trúið því. Það var ég starstruck. Já. Þá komum við spurningum frá áhörðum. Ok. Það eru hraðspurningar. Lýstu upplifuninni að hiti fyrir Justin Bieber? Crazy. Af hverju ertu ekki búinn að gefa út neitt í svona langan tíma? Góður hluti gerast hægt. Hefur notað fíkniefni? Já. Topp 3 bestu vinniðinir? Jóhann Logi og Haraldur. Drauma íslensk collab? Já, maður á eitthvað svona inni, þú veist, kannski Herra var að taka bó, skilurðu, Uddi með Bubba, skilurðu, þú veist, JJ, ég á eftir að, þú veist, JJ? Já, JJ. Geggjað. Versta lag sem þú hefur samið? Þú veist, Refsalinn. Leiðilegasta verkefni sem þú tekið þátt í? Ætli að sé ekki þú veist, Akkurat það er mitt. Burning questions. Það er versta verkefni sem þú tekið þátt í. Sturla Atlas. Þetta voru Burning questions. Skál fyrir því. Skál fyrir því. Takk hérlega fyrir komuna maður. Takk fyrir mig.